Trefyw Llangennach ger Llanelli ac yno mae tîm rygbi'r gorau'r byd, y Scarlets. West is best. Rydym yn hoff iawn o ganu yn Ysgol Gymraeg Llangennach. Mae'r ysgol wedi ennill gystadlaethau fel Eisteddfod yr Urdd a BBC Songs of Praise. Heddi rydym wedi dod i groto a fferm Goed Nadolig ar y Gwyr, lle perffaith i ganu ein carol gobaith y Goed Nadolig. Wrth bawb yn Llangennach, Nadolig llawen!